Kardom kadokave aphan sitame, ilitum Karbi Anglong along jongsi langlo pulotangte, Karbi atum aphan langlo pulotangte kachetonte athai dopik. Ilitum KSA aphan jongsi langlo pulotangte KSA sitame affection dopik. Kopi apotsi kachethak ongrelo pulotangte thekjam rejam. Mate ilitum ning isivet pen kedoji aphan abangke sungpik ason. Lasonsi non hejong ta dhorom amen kopisi kachibi nangpo Karbi atum ke, mate aron barim atum ke. Halabangso aputhak sitame chetonte. Adhek atum pulo Hemphu Nim, adhek atum pulo Honghari, lapen ke dothulang Barithe. Lasi kachetonte loksi ilitum ke thekponlong. Hemprek kehang sitame hangjam. Kenangji abangke kadokave a-Karbi arat. Hangrapetlo pulotangte kechunji aphan a-chance sitame thetan, sitame hangrapet thekthe. Isi political party vangpo hala ta hemprek. ASDC le vang ta hemprek, CPIML le vang ta hemprek, APHLC le vang ta hemprek, lason thakthaksi HSDF punon, lapen ke non akimi keklang APM, mate Autonomous People's Movement, la sitame hemprek. A-issue abang isi avelo. Ilitum Congress lapen ke BJP aphan le langdam sitame, alanglitum sitame bangso hemprek abangke, mate Article 244A abangke ningjeponveklo. Lasi ilitum kenangji ke esonvet sitame kehang abangke hangprang. Lalo ilitum kechokche abangke. Lasi non hejong sitame isi political party amahang pathekponlo, APM, Autonomous People's Movement. Alanglitum a-issue ke abangke isivetlo, lata hempreklo, Article 244A lo. Lapen ke dothulang nangli PGR VGR tho, common lo, itum kaiketa chinilo, PGR VGR, lapen ke border issue. Lahai aputhak sitame alanglitum ke chesongpo pulo. Sitame thetan a-question abangke, bangso political party amahang kepathek pen ilitum aphan ali isi kedoji ma, mate ilitum aphan nohok rongji lo. Hala abang thetan a-question dolang. Ilitum chethan damsi nang, Karbi atum a-population ke jumbomlo, athe bang akhei sitame nangbatbomlo. Pangbar dam nang, dei, just ilitum matha dam nang, 50% aber si dolo. 50% aber si dolo pulotangte, ilitum ke party tin along sitame ilitum ke chethak jamji. HSDF along sitame doji, APHLC, Congress, ASDC, CPIML, lapen ke nane Raijor Dol, lapen ke non ta ako isi paklang thulo lake APM. Jongsi Karbi atum la-an kachethak pulotangte kosonsi kehaiji a-chance dopo dak. Lasi bangso a-population pen jongsi ilitum langlo pulotangte, ale kedoji abangke kali, labangke kanhokji. Athe chethak jampo. Lapen ke non ilitum thekponlonglo. Kedamtang alamthe ilitum chethan dam nang, la APHLC along klemrapetlo. J I Kathar punon, Rajen Timung punon, Angtong Ingti punon, klemrapet ahut sitame chepahaipon thekthe. Rajen Timung abangke chethakdun daklo, HSDF amahang patheklo, ko-ansi vote kelonglo, konane haidunlo ma. To akimi a-party pulo. Sitame ko-ansi kangtanglo, APHLC sitame pudak thaklo, HSDF sitame pudak thaklo. Lapen ke non la APM amahang kepathek sitame pudak thakpo, athe kadokave lake APHLC pensi kevang saide. APHLC pensi kethak saidelo, matha-etlo pulotangte. Lapen ke non la APM along vangji vangve ta la APHLC aphan aning kangsam atum. Kecheng angko aning kangsam atum. Lasi mathanon, APHLC atum amonit si dak kethak chotlo pulotangte, kosonsi kehai unpo. Lapen ke HSDF along BJP atum ko-ansi kevanglo kedamtang. Nanglitum langpon-ik tha ko-ansi kevang ma. Ante non BJP atum ko-ansi vangpo bangso APM a-party along. Kevangji konane regional a-party pensi vangchotdipo. Regional a-party kengki non ke dothupiklo. Nanglitum ta chinilo regional party ke ko-ansi amahang pathekdetpo. Lasi neli jongjong kematha abangke la national party mate BJP aphan ale kepadochot asai ma pu. Lake neli jongjong kemathalo dei. Nanglitum kematha abang kaprek do tahai ji mene. Sitame lata kengdamlet. Lake BJP atum aphan ale kipichotlo pu sitame kengdamlet. Lasi non la APM atum BJP aphan sorsa nangji pu nangji pu ahoklo, kechokche abangke jongdun nangpo to. Sitame jongdun jongjong chot. Athe BJP atum ke already alangtum bangso APM amahang kepathek pen abangke already alangtum abangke ale si kelong lake. Athe APHLC along kangtang kring pon ke non abangke bop-etlo. APHLC party abangke aphi-ong ajakong abangke bop-onglo. Nani Rajen Timung kedam pen bopchet. Nani komane dak leaders kedamjui pen bop chet, lapen ke non akhei Angtong Ingti kedam pen sepai bop chet, bop chet chet lo. Chethaklaplo pulotangte jakong ke avelo, nanglitum sitame chinilo, lapen ke non ke kachethak saide. Hala kechengsi kedo thip atum sitame aphi ong ajakong ave onglo. Lapen ke dak pen kedam atum sitame ko-ansi jakong chepharang thekpo. Lasi neli jongjong kematha abang ke regional party ajakong abang ke bopdet asonsi mandetlo. Kaprek pen alam ke kali, la kachethak pen alam lo. Jongsi epeng vet do asonte asap o ke ingtang kringji pulo opposition party sitame. To aphrang kedotang ke kedotanglo, nane CPML dolo dolo, ASDC dolo dolo. Sitame non abangsi angko akimi kimi si amang pathek thulo pulotangte lake kopisi ale doilang. Lasi ningduk meme alam abang ke lalo, regional party kedo-o ajoine regional party abang ke ardi avedetlo mate jakong avedet asonsi mandetlo. Labang nanglitum koson tong kematha ne, neli kematha abang ke lalo. Regional political party atum jakong kave ajoine. Konane angtan jongsi Congress si nanghai bomlo pulotangte automatically si dak Karbi Anglong abang ke puthot National Party si vangthulipo. Lake Congress vangthulipo. Ante kopisi dak ale kethe tan dolo, kachethak pen. Lasi neli advice abang ke lalo, nanglitum arju ta chok, arjuji ta chok, sitame neli advice abang ke lalo, ilitum ajat a-party le kroi sitame, ilitum methang asai abang ke tengne nangne. Most important ke la ilitum methang asai. Ilitum pirthe kerengji aphan kopisi keklem nangji ma, kedam nangji ma, hala aphansi ilitum important pi nangpo. Konane meeting kedun pen loksi ekai chepajang abang ke ilitum klem ik nangne. Most important, ilitum kerengji aphan kopi asai ma hala klem pame nangpo. Lapen ke non ason son kedamtang sitame APHLC aphan sitame ko-an support lo. Sitame leaders atum kopi koson pen chekak phunphun ajoine. Ko-an rat atum sitame alanglitum methang a-pocket pen chipidun sesetlo, lapen ke pen an a-workers atum sitame alanglitum methang a-pocket pen sitame tangka padamlo. Sitame non ason ilitum ketheklong abang ke ningduk meme. Lapen ke rat atum sitame ko-an ning chethe pen kerap sitame un-an kerapdunlo, sitame halabangso kerap abang ke non ke ale chetheklong te asonsi mandetlo. Political conscious abang ke ilitum ahoklo kedo nangji kenangsot, komat a-party si koson ma, lahai ke ilitum kaike sitame langdun nangji, arjudun nangji, chinidun nangji. Sitame ilitum abat an apor di, ilitum abat an apor abang ke ilitum chepadam nangne. Neli jongjong kematha alamlo labang ke. Abang ke ilitum lang charidundet pen aphi, komatsi koson ma chinidundet pen aphisi ilitum komat aphansi jokni la election ahut jokdun lalo. Athe non alom leaders nangkeman sitame joipik lapen ke leaders pen kesun sitame joipik. Lasi pen an a-leaders atum ke alanglitum methang aphansi ale abang ke chematha rong titi. Jongsi to mesen a-leaders lo pulotangte di, ilitum apor chepadamdun sitame thangnat kenohok ave. Sitame non ason ilitum di, mesensi a-leaders, kepamanghu a-leaders, alanglitum along apor chepadamdun ale ave. Lasi most importantly, rui lethotlo, ilitum methang asai abang le cheklem pamenon. Lapen ke politics alam abang ke ilitum conscious chinidun nangpo kopi koson ma, sitame apor chepadamdunde nangne meeting kedun pen abang ke. Isi akeme abang ke lasonlo, nanglitum jongsi kedotang a-party atum aphan ning kachingsam ave, ning kachethe ave pulotangte akimi option abang ke dothukoklo lake. APM option abang ke dothukokpo. Jongsi Congress, BJP, ASDC, CPIML, lapen ke HSDF tho, APHLC tho, lahai kadokave aphan sitame ning samse pulotangte APM sitame isi option lo. Nanglitum jongsi apor chipingtung pulotangte chipi tame. Sitame bangso APM a-political party kopi apotsi amahang kepatheklo, kopi apotsi seng nangkoklo, halabang ilitum kachini nangji kenangsot. Hemprek apharman pulotangte, PGR VGR apharman pulotangte, lapen ke konane border apharman pulotangte, lason thakthak ke kaprek kaprek political party di, kaprek kaprek regional political party atum sitame lamchak chipibomlo lake. ASDC akai sitame Hemprek puke dolo. Ajat a-political party ta Hemprek ke ningjeponlo, APM atum det ke kalilo. Laso apotsi labang kali. A-reason ke lata kalanglo, sitame ilitum la kachini nangji abang ke kopi apotsi amahang kepatheklo. APHLC atum keja chokche apotsi, mate kaprek kaprek political party atum keja chokche pin apotsi alangtum amahang pathek nangkok ma? Mate BJP atum aphan vote, BJP atum aphan vote kepalongji aphan di la APHLC along a-vote pathakdakpo, penke la BJP a-vote abang ke akangthim pen padonang pu aphansi bangso APM political party abang ke amahang pathek ma? Mate alanglitum methang jongjong tangka maha pirthe, tangka maha akar-i ajoine ma? Lahai kadokave ilitum sitame ke-judge nangji kenangsot. Akimi political party abang lo mathathe si ilitum abangke hadak dun hamhamdet, chesong dun hamhamdet pulo tangte risk abangke thetan. Athe khei aphan kanok sitame dokok ta the. Lapen isi thetan a-question abangke Karbi atum a-vote pen chepahai unji ma? Jongsi unji pulo tangte a-percentage mate la population kelang pen jongsi unji pulo tangte halata isi alam a-chance do kehaiji aphan. Jongsi ave pulo tangte madu a-political party non la kaprek kaprek akhei atum aphan sitame van thekji ma alanglitum along. Lasi kedamtang sitame di APHLC sitame dopiklo, kekroi atum dopiklo sitame kachethak-o ajoine si avedetlo, haidun un-edet titilo. Lapen ke non ke chethak musilo, regional party angbong sitame chethak musilo. Lapen ke non la APM amahang kepathek bangso a-political party atum kaprek kaprek akhei atum aphan sitame van thekji ma? Jongsi van thekthe Karbi atum si dochot pulo tangte kehaiji angring abangke jumhek. Dotaiji konane MAC election ahut de, konane a-constituency along Karbi atum saide pulo tangte halaso adim abangke to ilong longni a-chance do thaiji mene. Ajat le chethan sitame non mat ke ilitum judge thekthe. Bangso political party mesen ma, henodak ma pu abangke ilitum menmen ke jongdun thekthe, athe nonsi alanglitum sitame amahang patheklang. Lapen isi thetan a-question abangke lahai kadokave dak leadership atum ko-ansi ardi dolo, ko-ansi ketheklo. Jongsi alangtum haidet sitame ko-ansi alanglitum khei aphan keklempon thekjilo, ko-an ajakong dolo alangtum. Hala sitame ilitum kelang nangji kenangsot. Mane neli kipudamji abangke leaders atum a-quality abang ilitum kelang nangji kenangsot. Alangtum la kadokave non kedotang an atum Hemprek aphan alangtum chesongpon thekji ma? Kedamtang ko-an ani kethek atum pusi ilitum ke arjupon longlo, nani CPIML punon, ASDC akai ahut punon di aphrang akai lo. Ilitum angton pen chinidunde pusitame Hemprek aphansi alanglitum sitame issue enponlo, lapen ke Hemprek aphan sitame chesongponlo. Sitame van thekthe. Non bangso APM political party alanglitum ahin pen van thekji ma? Alanglitum along jakong do ma? Lahai kadokave ke ilitum aphan aporsi nangthanponpo. Jongsi pene pene update dolo pulo tangte ilitum ke chethanponbom nang. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments piktha. Neli kopilo kematha ke ante nanglitum chini ingtungduk thaiji. Neli non amat kematha alam lo, mo aphi abangke chininedetlo. Neli ahin pen abangke la political party mate regional political party akimi amahang kepathek abangke ning ingsam krang asonsi do. Mo kevangjilang arni abangke chininedetlo. Sitame ong-onglo pulo neli abangke matha ke. Regional political party ong-onglo lapen ke ilitum chethak onglo pulo. Lasi ilitum abang kematha nangji abangke kosonsi party kepajum unpo. Halasi neli abangke kematha thulo. Ilitum jongsi political party di la regional political party abang ilitum pajumheklo pulo tangte epeng vet abang dothekpo. Sitame amahang pathekbomlo pulo tangte ilitum angbong chethakbompo. Neli kaningje an alam, nanglitum aphan nangpaklang an alam ke lake neli opinion lo, neli kematha alam lo, nanglitum kopilo kematha bangso aputhak comments piktha. Puthot chetongthunang kaprek video along, dome thakme, kardom.